Bangun, Cing, Ngut. Sing masuk. Bangun, Ngut. Bé jam koné, sing masuk, Cing, Ngut. Terus lu, Mé. Bé 5 menit, kan? Ya, emang enggak sih, Ngut? Udah sama lo sana pegang teng. Ini ada juara sih. Mé, Ngut ke masuk nah, Mé. Nah, ada yang bisa belok, Ci. Sing. Kerang sana sudah aspal. Alit-alit, sané mangkin Ibu jagi ngicén tugas kelompok antuk anggah-ungguh basa Bali. Nggih, Bu. Mé, ngerti, Mé, jak pelajaranné, Mé? Pelajaran apa, barang néné aja bener. Mé, pelajaranné asi-aso to. Pelajaran apa isi nasi, barang? Tuh, di pohon main nasi long. Bener-bener yang main pohon, naik bak apa? Nah, yang kita bohong begitu. Kangen. Panak besik di sana lu nguliah, bener-bener takon PR kéné, PR kéto, dang ngelut kéné barang kéné. Mulai tenang, aku jemput lali kéné. Mé, ada sangut, Mé? Sangut? Mé, tapi tenang ya. Awas, Mé, awas. Awas, Mé. Duh. Ngut, Ngut. Alih ci kan dogler. Nggih, dogler beli ni cik, Ler. Main aja kan kita. Main ah. Ija kan bilang tugas. Ini di situ. Oh, ada cewek deh. Mana? Udah ada. Nah, nah. Mé, ada bos sate. Sate, sate. Nyén né totoan ngracerik jeg sing taén ngajina matata bangsa. Ning, Ning, nang mai malu, Ning. Cening nak uli dija, adi jeg jelék sampirang Dayu biangé, raos cening ajak alit-alit Dayu biangé. Apin ja raga uling dija, raga harus bisa matata basa Bali, nawang. Cek cara kéné san alit-alit cara jani, sing ngerti matata basa. Lamun sing dadi orahin, mun belajar malu. Lamun sing kéto krama apa orahin ngajin. Terus sing khusus apa to adané to. Boleh jam begitu. lakar ngaé tugas né, Mé. Nah, kejep kan ke seorang pin kéto, Mé, sing nyak. Nah, nah, Mé. Mé, Mé. Swastiastu, Bu Kadés. Niki tiang jagi menahin kartu KK. Nggih, driki ampun. Niki namané. Salah niki. Nah, ngalih, Bu, cang nak kal ngaé tugas né. Sing nak kéto, aku désang nak ini. Nggih, ten kenapi, tiang mabiasa nih ngomong kéto. Nawang munyi jak Bu Kadés, nang nang ngil, nang ngil, pelajar, asal santun, nawang. Nggih, sing iki boleh bébék bener-bener jatuh, kena apa nih? Pocol nih, masuk sini, jual meja, sama santun. Nang ngil, Mé. Jangki, jangki, aduh. Mé, Mé, go, Mé. Sama kita kelompok deh. Ada, ada, ada. Yéh, mara teka I Sangut. Oh, mara suud nganten mémén cang ka kantor désa, lén cang uyut dah. Nah, udiang to ya, ta? Oh, gara-gara misuh Bu Kadés. Lén ba uyut dah ibi kén biang Bu Sadé. Yéh, Ngut, dibi ulah kén biang raga, kadén nak ngulah méng biang raga. Oh, Bu Sadé, apa kadén biang raga jak uyut dah kén biang Bu Sadé. Men ci tawang griya ditu, ci tawang. Ci sing uyut ci ditu lho. Kén men cang sing nawang. Tawang ci nak berkasar, teman-teman itu kerja ibu. Itu bahasa Bali yang aku pilih. Tugas buku untungan. Kadén men bahasa Indonesia, gén bahasa Inggris yang penting. Dini bafungsi basa Bali, awak raga idup di Bali harus nawang tata krama basa. Kénkén patutné raga mamunyi ajak pejabat, ajak anak berkasta, ajak anak tua, ajak timpal. Raga dadi anak Bali seharusné nyayangin budaya lan basa raga padidi nawang. Bali to orahanga Pulau Seribu Pura, Pulau Surga, da kanti ilang sebutan itu, ulian raga sing bisa mabasa Bali ané beneh. Indahnya kebersamaan hancurkan, yuk kita hancurkan. Nikmati indahnya saat bersama. Ke mana pun kakimu melangkah, oh, apa pun yang kau lakukan, pintu hatiku selalu terbuka. Hanya untuk